Wel, mae'r heffrod wedi gwneud lle i'r bystych erbyn hyn ynghylch y gwartheg a phwy well i'n tywys ni trwy rai o'r dosbarthiadau. Na'r gŵr a gwraig o Lambedr Pod Steffan, Berwyn ac Elin yw siwr i'ch i'ch dau. Ddim y fol. Wi ddim yn sydd domestics heddi, Elin, oce? O, dri ddim. Mae'n neis iawn cael cwmni y ddau ohonoch chi. Gwynebau cyfarwydd iawn yma yn y sioe haf a'r ffair eau. Chi wedi cael llwyddiant mawr yma dros y blynyddoedd, Berwyn? O, de'n digon da. Wedi bod yn digon ffodus i cael pencampwriaeth yr heffrod a'r bystych a gwblwythau. Beirniadu yma hefyd? Wedi beirniadu 2010, so digon apus. Ac erbyn hyn, Elin, yn gwisgo het chydig yn wahanol, ddim yn siowan gymaint ag o'ch chi, ond yn cynhyrchu stoc o'r safon ucha, a welon ni lot o ffrwyth y llafur chi maddoi. Do, ni'n wedi newid ein ffordd nawr yn gwerthu show potentials ar gyfer pobl arall i ddangos, ond mae'r un buzz yn dod fe'n credu. Mae fe'n fraint gweld stoc ni'n dod mewn i'r cylcha hefyd yn cael y cardiau. Siwt deimlad oedd i ddod pan o ti'n gweld fel wedi ffrwyth y llafur chi'n dod i'r brig y wefr cystal as ydych chi wedi gweld nhw trwodd yr holl ffordd fel petai? Odi, mae'n neis iawn gweld nhw mewn ma, mae'n neis gweld nhw wedi troi allan fel maen nhw wedi wneud. Felly, chi mor brysur ac erioed, Berwyn? Oedden, digon i wneud. Sicr. Mae yna ddosbarth da iawn o'n blaenau ni nawr, yr ail ddosbarth yma yn adran y bystych neu'r eidonau, fel fydden ni'n gweud yng Ngheredigion, ynddo fe? A mae yna un eidon yn arbennig yma, mae rhaid ni sôn am gynta. Elin yn does, mae dad fewn yma. Odi, mae dad fewn yma, mae fe wedi cael y bug. A trydydd un wrthon ni fan hyn nawr. Ie. Rhywbeth homebred yw a mae fe'n un o twins hefyd, so mae fe'n eitha chuffed o hwn, ie. Pryd mae'r gwaith yn dechrau i dad a'r teulu i baratoi nhw a dechrau ar y bwydo a'r gofalu ac at ymlaen? Mae'n dechrau o'r man cyntaf, rili. Pan maen nhw'n digeni nhw mae rhaid chi edrych ar ôl nhw. A wedyn, fel mae'r amser yn mynd mlaen, dewis a dethol, so hwn oedd y gorau match o'r ddau gathau, a jyst i watch ar ôl o wedyn yn neisio bod e'n cael ei drin yn iawn ac yn bynwan. Anodd credu bod e'n un o twins yn dweud, Berwyn? Odi, mae wedi gwneud yn dda o'r adeg. Dwy fiwch sy'n gyda Geraint. Digwyddodd, wel, yn ddifur iawn, rhyw unwaith i ni wedi cael set o twins gatre yn Cymendryd ys 20 o flynyddau. A mae Geraint a dwy fiwch a mae wedi cael set o twins yn syth, ti'n bod. A mae'n dod as i da chi'n Cymendryd? Odi, mae tipyn o fiwch o'r 40 hwnna, ti'n bod. A dim rhywbeth waith o twins. Twins da iawn yn dweud, fel ni'n gweld fan hyn nawr. Luke Bowen, y beiriad rwy'n nhw ti'n abod yn dda iawn, Berwyn? Odi, mae Luke yn brofiadol iawn, wedi dod i'r brig fan hyn sawl achlysur ar ddangos a gwerthu lloiau sio dros y blynyddoedd. A'r un i mynd mlaen i ennill pencampwriaethau fel gwartheg mawr hefyd, ynddo fe. Mae'n gwybod beth mae eisiau, a eisiau anifael reit cywir a reit siowi a eitha power, ynddo fe. Mae gofynion y cystadlaeth yma'n hollol wahanol i gofynion y cystadlaethau welon ni ddoi, Elin. Ydy. Mae rhaid chi dal cael y cywirdeb yn y ddau ynddo fe, ond mae rhain lot yn llai. A chi'n chwilio am y potensial fan hyn ynddo fe, dim yr finish beast. Edrych ymlaen at haf nesa. Geia nesa gyda lot o'r rhain, mae'n siŵr, Berwyn? Ie, na beth yw i. Ydy. Mae rhain yn dod, fi lot o'r rhain yn cael ei dangos y haf nesa. A fydd, os na yw nhw rhy fawr, fydden nhw dod nôl yma geia nesa hefyd yn fydden nhw. Ac yn i sôn am fystych nawr o ryw 320 kilo fyny i ryw 350 kilo, felly wedi ti beth wrth edrych arnyn nhw bod nhw'n pwyso cystal am beth un o'n nhw, maen nhw'n ei gario fe'n dda iawn. Odi. Mae lot o gwad y Belgian yn y llo, mae'n dieddol o fod yn dod llodrus ar ran pwysau. Mae lot o gig coch yn pwyso yn fwy na be fydde rhywbeth cross-native neu rhywbeth, ynddo fe? Y Limousin yn gryf iawn wrth gwrs hefyd yn y gwartheg. Pryd i chi'n hoffi fawr iawn adref yn ar y fferm? Odi, Limousin. Ni'n licio bod llo marcau, wel o leia hanner gwad Limousin, falle 3 chwarter, ynddo fe? Dim mwy na cwarter gwad y Belgian yn y llo, os mae dyn yn galler, ynddo fe? A dyna ni ar bwys dad fyna, Geraint fyna yn y sbectol, y trydydd un yn y llun fyna. I ni'n gweld Dafydd wedyn yn dangos ar ran Hugh Jones, yr un yn y canol. Mae hwnna'n eidon bach da, eidon allan o fiwch ddi-Gymreig, dwi'n meddwl. Ie, Cross Charlie, yna fe fi'n credu. A wedi cael ei wneud yn dda iawn. Felly mae'r Cymru yma'n gryf unwaith eto, tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth. Felly dewch nôl ato ni yn y man i gylch y gwartheg.